Balapan MotoGP Catalunya akhir pekan kemarin menjadi balapan manis untuk tim debutan MotoGP 2019 Petronas Yamaha Sepang Racing Team. Tim MotoGP asal Malaysia itu akhirnya berhasil meraih podium pertamanya musim ini. Pembalap rookie yang direkrut tim Petronas Yamaha, Fabio Quartararo, berhasil finish untuk posisi kedua pada balapan MotoGP Catalunya 2019. Selain meraih podium pertamanya di kelas Premier, Quartararo juga telah berhasil meraih 2 kali pole position musim ini, tepatnya pada balapan di Jerez dan balapan Catalunya kemarin. Dengan hasil ini Quartararo mempunyai peluang besar sebagai rookie terbaik musim ini. Penampilan rekan satu timnya Franco Morbidelli juga tak terlalu buruk musim ini. Setidaknya Morbidelli bisa bersaing di barisan depan dan konsisten meraih poin. Sayangnya pada balapan MotoGP Catalunya, Morbidelli terjatuh ketika balapan menyisakan 9 putaran. Keberhasilan tim Petronas Yamaha Sepang Racing Team tak lepas dari dukungan penuh Yamaha dalam memberikan paket motornya. Yamaha memberikan motor dengan spek terbaru dan bahkan memberikan satu motor dengan spek pabrikan. Artinya motor yang dipakai tim Petronas Yamaha sama dengan motor yang dipakai tim utama Yamaha, Monster Energy Yamaha Team. Untuk musim ini ada 3 tim satelit MotoGP yang konsisten masuk 10 besar pembalap terdepan, yaitu tim LCR Honda, tim Pramac Racing Ducati, dan tim Petronas Yamaha. Bergabungnya tim satelit dalam perebutan podium pada setiap balapan menambah semakin menariknya MotoGP 2019. Dan memberikan warna baru yang tidak hanya didominasi tim-tim pabrikan saja. Inilah pernyataan Datuk Razlan Razali terkait podium pertamanya tim Petronas Yamaha di kelas Premier MotoGP 2019. An amazing feeling, because not only he's a rookie, but we as a team is a rookie as well. We are only 4 months old. We were a couple of months and we already had first pole position in Jerez and second this weekend, so we are very, very ecstatic and just lost for words. And unbelievable. The team have done such an amazing job to provide this good environment for the riders. And I hate to say it, but we want more. We love this so much that we want more podiums. So I think he can do it. Jangan lupa like dan subscribe pada channel kami. Kami ucapkan terima kasih buat yang sudah berlangganan dan menonton tayangan-tayangan dari kami.